Banget ya. Tadi siang kagak malam. Biar gue bisa menjelaskan. Kerjaan rebahan, bayar rebahan. Kalau gue harus menjawab. Aduh, pegel juga rebahan mulu. Iya, ilah. Mana ini? Kerjaan kagak, apa kagak? Rokok, kopi kagak. Ya duit kagak. Taruh duit gimana punya duit? Kantong gua bolong. Ya ilah. Ah. Ini dompet. Iya. Isinya KTP sama jimat. Harap mau kaya nih, pergi ke dukun. Apa sih isinya, gue pengen tahu. Buset. Apaan nih? Gue dibohongin dukun. Lah, dukun isinya bulu tangkis. Ayam apa entok ini bulu? Astaga, ya ilah. Oh. Apaan sih ini semut? Pakai gigit segala orang susah, semut ogah nemenin. Assalamualaikum. Salam. Ente lagi ngapain, Bang? Lagi sendirian, lu kagak lihat. Ngapain? Kayak orang PA lu. Ya gua PA baru ini, gua PA. Gue intipin dari sono lu, Bang. Bocah ngapain sih lagi di balai sendirian? Ih, gua puyeng ini pala gua ini. Emang ngapain yang dipuyengin? Gua duit kagak, rokok aja kagak. Gua ini pusing. Lah, sama kepala gua juga kagak ini. Ah, mau kaya kagak kaya kaya gua. Emang belum ke dukun? Lah, gua udah ke dukun. Terus? Penasaran kan katanya mau kaya ya. Gua buka tuh isi dari dukun. Apaan ya kata? Lah, itu isinya apa dah? Apaan? Bulu kok apa entok itu? Gua bingung. Ya, Lagi lu mau kaya nih, Bang, wah. Nih. Apaan Gua tuh? kasih tahu nih. Apaan? Apaan? Denger? Kagak. Ah. Nih, lu main togel, Bang. Togel, Iya. gimana masangnya? No, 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 no. Nih, liatin tangan gua nih. Tuh, tuh. Iya kan? Patah nih, patah, patah. Iya beneran, dikit ya beneran. Di sono ada. Lah, Mana? kemarin temen gua tembus Berapa duit? 5 juta. Kan gede. Langsung kebeli motor. Gede itu. Iya. Yang penting modal ongkir. Maling dong. Ya. Bercanda aja lu ah. Ya emang hidup mah kudu bercanda, Bang. Jadi gimana nih, gua mau masang gitu, duit kagak gua. Sekarang gini dah nih. Gua punya banda nih satu-satunya nih. Apaan tuh? Tuh. Ini apaan sih nih? HP. Oh, gua baru ngeliat. Gua jual dah tuh. Berapa duit? Gope 500 ribu. Gope. Iya. Ah, mahal. Gua Lah, maunya berapa emang? Gua punya duit, Bang, harus gitu mah. Adanya? Ini mbalian beli mecin nih, mak gua juga gua boleh nilep. Masa? Iya. 17 ribu mau lu? 17 ribu. Iya. Ya, iya, rokok aja separuh doang. Ya kalau mau gua kantongin. Ya jangan dah sini dah. Tuh. Buat Ya, masang-masang. jadi banget, Bang, gua mah, Bang. Emang gua Lumayan. makan kang tipu. Ini 2000 buat ngerokok ya. Ya, ntar bagi gua rokoknya. Iya. Kotek. Oke, deal nih. Deal nih, deal. Deal. Ya, doain Ya, gua biar sukses nih. Gua ngintipin mak gua dulu ya. Besok kita. Ya, Kalau makasih, Bang, ya. Tetenya gede kasih tau gua. Lumayan dah buat masang togel. Kali kaya nih gua tembus nih. Ya, gua ngambil kertas dulu dah, ngecak. Malam wangsit apa ya togelnya? Iya. 17.03 apa 19.45, hari kemerdekaan dong. Tur. Woi, buset. Ngapain lu? Lu ngapain lu? Berak gua. Gua lagi ngecak gua. Ngecak apa? Pakong. Tuh, lu lihat dah. Lu mau apa? Ntar gua beliin, tenang aja. Bakal tembus ya, Ken. Wah, iya, jangan bikin tembus, bolong. Nih. 5 juta nih, kalau tembus aja mah. Masang berapa duit? Masangnya emang gak banyak. Sebulan doang gua masang. Coba itu bayangin. Bisa begitu ya? Lah, mau kaya. Gitulah. Cepet jadinya. Lu mau kaya nggak? Udah, lu kalau tembus beliin gua Mio second ya. Yo second. Iya. Yang baru apa yang baru? Second lagi. Second aja gua mah. Second aja nih. Iya. Ntar gua beliin. Yang penting lu doain gua aja nih. Siap. Lu ada impian gak semalam? Gua mimpi dikejar-kejar banci. Hah? Ngumpet dong gua gitu. Aduh. 16.05. Jadi, gua pasangin tembus nih. Siap. Tenang aja lo. Lu Ya. tuh punya duit masang togel. Gue jual HP sama temen gua noh, si Yogi noh. Gope. Yang kerjanya ngintip maknya, tau kan? Tahu. Iya. Gue jual gope. Ditawar 15 ribu, gue mau lagi. Tolol banget sih, Bang. Ya gue kan tolol baru ini. Iya. Dijual 15 ribu mau, mendingan gua bayarin. Berapa duit emang? Sama lu? 13 ribu. Lebih murah. Ya gue enggak. 20 ribu gua bayarin. Ini sama lu ya? Ya, lu. Ah, selamat tuh Yogi emang tuh. Dia makan tukang tipu. Masa sih? Eh, lu mau aja juga lu di goro-goroin lu masang pakong. Dia kalau misalnya masang pakong, dia juga udah kaya. Iya sih ya. Cuman temennya kata tembus 5 juta. Iya, percaya temennya. Ah, Sama yang di atas, Bang. Percaya mah. Bener juga sih ya. Yang dari siapa? Pohon sawo ini. Udah, lu paranin ke rumahnya, gue yang bayarin HP-nya. Dulu dah, lu di banyak mana-mana. Sini aja. Lu yang nyamperin Gue samperin. Sama gua. Sama lu berdua ya? Iya. Yuk, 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 yuk. Samperin Yogi nih. Brengsek banget tuh Yogi Tato. 15 ribu mau Oh, dibayarin. Lah, kok kagak bunyi ya? Apa ini, tangan gua semalam bisa bunyi. Coba lagi dah. Waduh, bermasalah ini. Eh, G, sini sini sini. Hei, Jabit, gue di mari. Lu dari mana? Dari dulu. Lu ngapain? Siul-siul kagak jelas lu. Biasa, ini lagi ngelamun sore. Iya. Punya duit nggak? Kagak. Wah, kebetulan nih kalau begitu. Gua liat handphone itu. Sama siapa ini? Itu handphone jeding. Gua bayarin 15 ribu mau. Kan tolol batu bocah ya. Hidup. Hidup bocahnya mah, kemarin masih di balen lagi ngecek togel. Eh, HP-nya Jabit. HP-nya. Nggak tahu, gua belum coba. Mati, mati. Punya korek? Ada. Coba gua nyalain. Lah, jangan. Salah ya? Iya. Lah, mati ini metong. Lah, terus gimana itu? Samperin aja. Kita samperin yuk. Bisa dibuang. Kita samperin. Ayo, Gua ayo, nggak mau ayo. tahu gua pokoknya. Eh, oke, Ayo. berangkat. Oh, ngapain lu? Bisa bisa. Kenapa sih? Ikut gua yuk. Cari Yogi. Kemarin kita gagal nih. HP gua. Tak dulu, tanggung. Ke rumah Yogi lagi. Yogi Tato. Ayo aja dah. Ayo ayo ayo. Ayo, ayo. Gua nyari kita nih. Ayo samperin. Kita tanyain aja dah. Oh, bocah no. Tanya kita. Ayo. Jul. Hei, Bang. Lu nggak Yogi? Yogi mana, Bang? Yogi Tato. Yogi Tato. Ah, lu orang yang keberapa lu nyari dia lu? Banyak yang nanyain. Banyak dia yang nyariin. Emang bener-bener tuh bocah brengsek tuh. Kagak beres. Gak beres tuh bocah. Emang apa lu, Bang? HP gua ditilep sama gua dibohongin. Lu dibohongin lu? Iya. Udah, lu cari, Bang. Biasanya di tegongan, Bang, dia adanya. Tegongan. Iya, tegongan. Tegongan mana nih? Tegongan no depan nih. Ah. Lu ke kanan. Ke kiri jangan ke situ, Bang, lu. Terus kemana gua? Itu punya gua yang kiri. Itu goblok banget lu kasih tahu. Udah, di situ di tegongan ada. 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 Ah, lu. Suwe banget lu. Kagak jelas. Gua sikut lu. Hei, kena gua. Oh, suwe, Bang, Bang. Emang tuh bocah dan suwe banget tong. Tong ini kita ngasih muda. HP banget gua dari tadi. Masya Allah. Lah, lu bocahnya no kita cari-cari no. Woi. Sini, woi. Sini nggak lu? Sini, sini. Brengsek banget tuh bocah dicari-cariin ya. Eh, dah. Kayak ini. Lah, itu tuh tuh. Woi. Di, diam diam lu. Lu gua cariin dari semalam. Cari kemana HP gua? Nih. Lu HP mati aja lu kasih gua. Lu banting aja lu. Lah, gua nggak mau tahu gua. Apaan? Pokoknya balikin duit gua 15 ribu. Apaan ini? Gua mau bayar sama jauh 20 ribu gedean. Enggak, 15 ribu orang HP mati. Yalah, lu rusakin tuh HP gua. Mati. Yalah. Mati. Hei, Mati. yalah. Mati. Gua nggak mau tahu dah. Ya udah, gua nggak mau tahu juga. Mau bayarin nih Kalau gua 20 ribu. Ah, HP mati mau bayarin ke gua. Dah, nyala nih. HP mati. Cuma lu. Hei, nyala. Hei, Ah, nggak jelas lu. Nggak jelas lu. Nggak jelas. Hei, nggak jadi bayarin nih. Kagak. 20 ribu. Kagak, bodoh. Ah, elah. Togel nggak jadi masang. Ah, gagal lagi gue nih. Aduh, gila. Ah, gede banget dah. Aduh, main layangan. Temennya kagak nggak ada yang ngelukin nih. Weh, HP nih. Ada orang apa nih? Ada orang Pak. Mana masih cakep nih HP? Cuman mati. Nyala kali tadi cas. Lumayan dapet HP. Gak naikin layangan dapet HP. Balik ah.